IKhaphetshu, Cauliflower nebroccoli, ubuchwepheshe becompost okanye umgquba. Usapho lwebrassica imifuno yegqabi edumileyo, yaye yonke inezinga eliphezulu ka-vitamin C no K. Ikhaphetshu yeyona mifuno idumileyo kwilizwe lonke yaye inezondlo zexabiso eliphindaphindeneyo kunaxa ithelekiswa nebroccoli necauliflower. Kodwa ke zonke iibrassicas zifuna ulondolozo olukwinqanaba eliphezulu, umhlaba ochumileyo, kugalelwe isichumiso kakhulu, nenqanaba eliphezulu lokumelana nezinambuzane nezifo. Ngoko ke kufuneka kukhe kumiwe ngokuzityala side sibe sifumene amava okuvelisa kweminye imifuno. Zenza ngcono kwisimo sezulu elibuphola nesimo sokufuma okulapho emoyeni, namaqondo aphakathi kwe-15 kuya kuma-24 ubuqondo obushushu, abe kodwa ehamba phakathi kwe-0 ukuya phakathi kuma-30 ubuqondo obushushu, ukubonakalisa ukuba zikholwa xa zikhuliswa kwisimo esibandayo kunesishushu. Ezinye iindidi zolu sapho zide zikwazi nokumelana neqabaka. Kucetyiswa ukuba sivelise iibrassica ezinentloko ephakathi kunokuba ibe nkulu, kumlinganiselo wa-45 cm wokuqelelana kwezityalo, ngama-75 cm ukuqelelana kwemiqolo. Ukuba ufuna iintloko ezinkulu, umlinganiselo wakho mayibe ngama-60 cm ukuqelelana kwezithole, ihlale ingama-75 cm ukuqelelana kwemiqolo. Beka intambo yomlinganiselo yama-45 cm kuluthi lwesigxina olukuma-75 cm apho umqolo uqala khona, nakolunye uluthi lwesigxina apho uphela khona. Qiniseka ukuba intambo iqinile, ayikho goso, ngokubana uyiphakamisa uyiyeke izehlela amatyeli ngamatyeli. Bhekelisa ingubo iye ngezantsi komngxunya wokutyala kumgama olinganiselwe kuma-30 cm ukuze uvele umhlaba. Qhekeza umhlaba wonke osemqolweni wama-75 cm, ubunzulu ibe ngama-30 cm, ngokuba oko kuya kuba negalelo elihle ekukhuleni kwekhaphetshu yakho. Isithuba esikhulu sokuqelelana kwezityalo silungiselelwe indlela yokutyala ngokufaka izichumiso ngqo emngxunyeni wokutyala endaweni yale isebenzisa ubuchwephesha bokugalela ikhomposi ngaphezu komhlaba. Yomba umngxunya wokutyala ulinganiselwa kwi-15 cm ubunzulu kwisithuba ngasinye esima-45 cm. Umhlaba uwuthobele ngezantsi kwentambo yomlinganiselo, uqiniseke ukuba inqumba ihleli kakuhle ngokuba iza kuphinda isetyenziswe. Imingxunya yokutyala kufuneka ububanzi ibe li-12 cm, ubude ibe li-15 cm, ubunzulu ibe li-15 cm. Phinda-phinda ukomba imingxunya kwimiqolo ekuma-75 cm. Ukulungiswa komhlaba onobumuncu ndawonye nokwenza ukuba izondlo ezikhoyo emhlabeni zikwazi ukufumaneka esityalweni, galela icephe lothuthu lwenkuni okanye amathambo acoliweyo okanye itispuni yekalika yezolimo kumngxunya ngamnye wokutyala. Kungcono ugalele umgquba okanye ikhomposi elangiselwa kuma-500 ml kumngxunya ngamnye wokutyala. Thatha umhlaba kwinqumba engezantsi wogqume ngawo izichumiso ude umphezulu lo womhlaba wakho ube unolungelelwano. Buyisela ingubo elinganisela kwi-2.5 cm ukuphakama ecaleni kwesithole ngasinye, wombathise ngokugqibeleleyo ndawonye nomhlaba wonke. Xa izithole zilinganiselwa kwi-10 cm ukuya kwi-12 cm ukuphakama, zilungele ukuya kutyalwa. Jikelezisa i-dibble stick embindini womngxunya wokutyala ide igqithe ngaphaya kwengubo kaThixo, uze ke uyitshovele ezantsi kubunzulu obufunwayo. Bamba isithole sekhaphetshu endaweni yaso, utyhilize ke i-dibble stick okanye ngeminwe yakho ecaleni, ube bukekelisa ukuze kutyhilizeke umhlaba kancinane usondele kwiingcambu zesithole. Le mifuno ifuna izondlo ezininzi, ngoko ke ukuba uqaphela umbala omthubi kuzo, galela iyuriya okanye iti yomgquba. Xa usebenzisa umxube weti yomgquba, galela umlinganiselo ongama-350 ml ecaleni kwesityalo ngasinye. Xa usebenzisa iyuriya, vula umngxunya omncinane ngasentla kwesityalo ngasinye, olinganiselwa kwi-3 cm ubunzulu, ububanzi
ubulinganisele ngeminwe emithathu. Galela itispuni elinye le-urea kumngxunya ngamnye uwogqume ngomhlaba. Phinda-phinda oku qho emva kweveki ezimbini ukuba kukho imfuneko zide izityalo zibe neeveki ezintandathu. IKhaphetshu, icauliflower nebroccoli zihlaselwa zizinambuzane nezifo ezininzi, kodwa inyathelo lokuqala lokukhusela izityalo kwizinambuzane nezifo kukwenza ukuba izityalo zingabi kwisimo esayanyaniswa noxinzelelo lwengqondo ngokuba umhlaba wakho ube nempilo, ube nemvuthuluka eyombathisileyo ephakamileyo kakhulu ndawonye nezondlo ezinikwa izityalo ngendlela eyiyo. Nayiphi na indlela yemveli yokulawula izinambuzane mayijoliswe ekuthinteleni kunokunyanga. Kubalulekile ukuba ube nesicwangciso sotshintsho-tshintsho lweenyanga ezili-12 kwezi zityalo. Hlola izityalo zakho rhoqo. Ukuba kukho izityalo ezinesifo, kusoloko kungcono ukusuke uzisiphule ezo zityalo uzilahlele kude nesitiya. Lumka xa kusondele ixesha lokuvuna, uqiniseke ukuba isityalo asikuvaleli oko, njengoko ikhaphetshu isuke iqhekeke, icauliflower nebroccoli zona zisuke ziphume iintyatyambo. Isishwankathelo. Qhekeza umqolo ngamnye oku-75 cm. Yomba imingxunya yokutyala eli-15 cm ubunzulu, 45 cm uqelelana emiqolweni eku-75 cm. Galela icephe lothuthu lwenkuni okanye amathambo acoliweyo emngxunyeni ngamnye. Galela 500 ml e-compost okanye omgquba emngxunyeni ngamnye. Yogquma ngokupheleleyo uze wondlale ingubo kaThixo. Tyala isithole sibe sinye emngxunyeni ngamnye usebenzisa intambo yokulinganisela 45 cm emqolweni ngamnye oku-75 cm. Okuma ku-75 cm. You are the way, the truth